Wey, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe, subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol. Itu tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe. Berangkat. Wah, marah bet lu lah lu, si Bango no, marah-marah lu sama lu, mampus Ya aku lu. tak tahu. Ah, tak tahu, tak tahu. Sekarang gini, kau ada wanita Terus ngapain? Mencari alamat. Kau tolong tidak? Ya gua tolong lah kalau gua Ya tahu mah. itu, Ya, ya sama. Tapi lu menolong gua tahu apa-apa. Ya namanya Orang juga. lagi gua bolak-balik, bolak-balik. Iya namanya juga orang usaha. Apa salahnya? Emang lu kagak tahu si Sunarto siapa? Mana aku tahu. Tapi paten kali itu wanita. Paten kali. Paten kali. Kalau masalah itu, aku pun setuju. Ya, paten kali. Iya emang. Aku tahu, gua juga sebenarnya tuh marah-marahin lu juga gua iri sama lu. Enak banget lagi munda mandi munda mandi bawa dia. Ngapa bukan gua sih yang bawa? Aduh, aku juga kemarin. Aduh. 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 Waduh. Satu kali itu. Iyalah luar biasa. Lucu, senang amat lu. Cewek mana Tahu-tahu ini? bae berdua. Ah, iya nama cewek ayo regak. Lu kalau sama cewek regak banget sih lu. Sabaran dikit apa? Lu kau dari mana? Kau mau ngapain kau? Udah, Pe, lu ini, lu. ini dia kesian jauh-jauh. Gua yang mau tutup. Lu sono dikit. Dia ngapain dia pakai ngikut-ngikut? Iya, makanya lu sono dikit biar dia Ini kau sini, ini kau sini. Udah sini. Udah Pe lu situ aja lu. Bagus lu ya. Belum wadon belum pada ketekelan di situ. Ini yang ngomong-ngomong lu ini dapat cewek dari mana ini? Nah, jadi Apa? Kang, Apa? ini dia nih. Orang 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 gua mau orang percaya orang Iya, iya. orang gua tahu. Buset, Lagian gua belum juga. jelasin ini. Udah Pe lu nggak usah jelasin. Gua udah kenal sama dia, emang ketua gua bikin kopi. Lah iya makanya gua mau jelasin nih ke lu, kalau dia nih siapa. Ya kalau gua udah tahu, kemarin kan kerjain gua sama dia nih, rese banget dia. Lu ini siapa? Ya kau cewek yang datang baru sih. Jadi Cang, ini dia sepupu gua. Lah mas orang yang mirip pisan. Ya melencetakan ya orang mirip lah. Lu bagaimana sih? Bego amat sih lu. Lah percaya gua. Ini sepupu gua, bocah Tegarotan. Ya udah terserah udah, terserah lu. lah. Ini lagi bocah mesum banget sih orang boleh ngeliat wadon pisan. Gila. Beda kali Ya beda lah dengan orang kau. cetak lensa Ini lihat itu lihat tuh kulitnya. Aduh. Ya dia wadon gua lanang. Gila. Oh, sepupu lu. Ini ngomong-ngomong lu berdua kemarin mau ngapain? Nah, jadi gua kemari pengen kenalin dia ke lu. Wah, silakan, silakan. Tuh. Nggak Nggak perlu. Lai, dia mau kenalin gua bukan kenalin lu. Iya, si Lai. Ntar dulu. Enggak, bukan muhrim bang, bukan muhrim. Tuh, dengerin. Ini ngomong-ngomong gua udah tawarin duduk ini. Gua udah ya. udah kayak patok. Enggak pengen belakang lu. Apa, Bang. main? Sombong-sombong banget lu. Iya. Ini aku Nah, ini kan berdekatan ini. Bang, bukan muhrim yang deket-deket apa bang? Ih, aduh, sempit banget. Najis sekali aku, nggak boleh disenggol-senggol. Cara gua tuh jangan colek-colek. Pe, lu punya saudara begini ngapa lu orang ngomong sama gua dari kemarin-kemarin? Ini Baru datang dia. ini paten juga ini. Baru berapa hari aja di sini? Apaan? Ini. Paten Si kali, paten, paten kali. Ah, gua ke belakang deh, ke belakang deh. Biji mata lu paten kali. Ya udah santai bae, ngapa jadi gagah amat sih? Emang mau kemana sih? Ya, Pel. Kenapa sih bang? Biasa aja kali ngeliatin gue nya. Kau merasakan banget. Wah, gampar gua lu. Awas lu macam-macam lu saudara gua lu. Paten kali. Paten paten. Beda dengan kakau. Beda lah. Kenapa bang? Muka gue cakep ya bang ya? Iya. Ini ngomong-ngomong lagi tinggal di Tegarotan udah lama. Udah bang, dari bayi sana. Oh, dari bayi. Iya. Kenapa Oh, bang? berarti emang baju sono ya? Iya. Kenapa bang? Bang tahu Tegarotan? Ya, ilah tahu, sono mah tempat tabung nyari biji karet. Ya, ya Emang iyalah. apaan bang di sana tempat apaan? Ya tempat apa ya? Tempat pohon karet banyak banget di sono mah. Emang ada pohon karet bang? Penuh. Ya. Kalau mau garotan pikirannya. Gilanya mah. Ini lagi masih sekolah apa emang udah kerja? Udah kerja bang. Oh ya bagus kalau begitu mah masih bantu orang tua namanya. Iya bang. Ya elah tukang pila pakai mongol kemari-mari lagi. Eh elah. Ngapain gini, Bang? Ngapain gini? Orang emang pila penuh kemari-mari. Isi semua habis. Ngapain mah di sini? Ngapain ke? Tempat gua. Ya teman-teman nongkrong di sini. Tempat gua ronde nih mah. Ngapain mah di sini? Ya itulah guys duduk di situ. Ngapa jadi beramat? Namanya pos Makan ya. makan kuaci dong, Diem lu. bengir. Tahu. Lagi tuh. Pengen dulu. No. Ada lagi ora? Emang gabah no. Tawa gua gampar lu. Minggir gua duduk. Emang mau lu? Ora no, tompel gua. Ya gua mau si banyak itu. Wah, nih bocah. Ntar lu, mau mana lu? Lai, Makan no, makan. gua lagi makan. Tunggu, tunggu sebentar, aku bisa menjelaskan. Ora. Sebentar. Kemarin ponakan gua lu bawa kemana itu? Garuk ke pacul. Hah? Aku cari alamat kau. Terus lu ngapain ngajak muter-muter? Cang, lu pegang kuaci gua. Aku temani dia untuk mencari alamat kau. Lah emang lu tahu nama gua? Tidak. Eh buset, lu masih goblok aja lu bertahun-tahun lu tinggal di sini. Lu kenal sama gua? Kau tak pernah Hah? menunjukkan Lu kenal sama KTP gua? Ketok orang Aku tak tahu. Gua harus nunjukin KTP sama lu. Tolongin Hah? aku jadi gua. Eh, Tolongin emang aku ini. lu lurah. Udah lah lu pergi lah. Dah, ini bener ini dia orang yang kemarin. Iya ini bang yang kemarin. Eh, buset, bener-bener lu. Tolongin aku. Lu rada takut-takutnya sama gua ya? Makan bang, mau makan, mau makan, makan. Udah jak mana emang sama dia? Ajak muter-muter kemarin sampai malam. Heh. Bujuk buset. Wah, bener-bener bocor ada takut-takutnya sama gua. Lu diam bae lagi. Ya mau ngapain gua masalah lu, bukan masalah gua. Oh, udah aman. Ini kawan Ini bukan dimakan bae caplok bae taruhin langsung sini. Gua garsan. Ya, dah. Ya mau tampar wae. Lu diem bae lagi. Takut banget. Hai bang. Eh, Neng, lu di sini lagi. Iya bang. Gila. Sini dah, dulu dah. Iya bang. Dari tadi dari Halo, sini. Bang. Ya, ilah gua menanya dia. Dari tadi sini. Gue enak kali Ikut sama ini. dia bang. Oh, lu diem cang dia. Terhimpit, terhimpit. Apa sih? Lu tahu ya siapa dia? Ya ilah, pakai jelasin lu. Emang Ini lu- ngomong emang lu ya ilah, kan gua apa ya ilah. Ribet lu. Dulu emang lu kagak tahu siapa dia? Ya, ilah pakai dijelasin gua mah kalau mau ada urusannya gua udah tahu ya. Nih kuaci lu nih. Ya ilah, ilah. Kuaci pun dihabisin, Cang. Gor, udah masuk gua. Enak ini kon nasi, kenyang. Ya ilah ngikut-ngikut be. Ini ngomong-ngomong, Jadi dia. ilah ntar dulu, gua mau nanya dia dulu. Gua mau nanya lu. Ini ngomong-ngomong, Agi, Kalau gua yang jelasin lu ya, jelas. ntar gua gampar nih. Gua ikat pakai sarung sama lu. Enggak apaan ikut Ini sarung. Agi ngomong-ngomong dari tadi. Iya tadi bang. Sama siapa kemarin? Tadi sama gua. Itu sama- Gua nanya lu, gua mau nanya dia. Ih, kan ini sama saya sama dia. Tuh, ngerin. Sepupu saya bang. Mirip kan? Tuh, ya kan? Kan sekarang. Cakep kan? Cakep kan? Sama kayak saya nih. Apaan sih gara doker-doker? Ah, ilah, dari masih dari hidungnya beda. Sepupu bang, sepupu. Sepupuan Tuh. kita. Paham Bener, sekarang, paham sekarang. Masa sih? Iya dong, mirip kan mirip. Apa ilah masa saudaraan sama Kleang. Kalian Jangan tawa lu. Terus sama kalian ngapain bang? Ya ilah, daun bambu yang udah tua. Ya sedih amat saudara saya digituin. Ah, dia mukanya emang sedih. Ya orang mirip gini lihat tuh. Oh, Cakep kan, ngerim. cakep kan? Sama kayak Sia, saya nih. ilah. Ya apa apa lu kayak anjing komplek. Lu kayak ngaca di akuarium. Ini beneran apa? Iya bang, serius. Bener. Iya, orang Gua mirip nanya banget dia, gua begini. nanya dia. Mirip kan bang? Mirip dong, iya dong, iya Enggak, dong. saudara dari mana? Emak saya. Emaknya dia? Saudara sama dia kak. Jadi ngo, emaknya Gua dia, mau nanya dia. Lu, emaknya dia, emaknya Bentar gua. dulu gua mau nanya dia gimana? Orang tua saya nih, Eh. sama orang tua dia, Eh. kakak adek. Oh, jadi nyainya dia sama nyai lu. Sama-sama nenek-nenek. Ya, iya emang tua kalau nenek-nenek mah. Oh gitu. Iya, makanya kita mirip banget. Iya, iya pede udah samain sama dia, Cang. Ya iyalah, lu orang cakep banget begini. Najis amat kalau gua. Kayak artis bang, kayak artis. Dia. Eh, ngomong-ngomong lu mau cewek dia beda pisahin gua ini. Kira aja ya. Iya, Gua diapi. Dia Gua selir. Gua yang belain bisa nih namanya. Iya kira aja ya dia video selir. Ajak-ajak lah. Raja Raja Lenong. Udah, ngapa sih bocah? Nanya. Ilah nanya apa sih? Itu siapa? Ngono. Ya ilah mau tahu ae. Masih kecil mah. Kenalin. Ya ilah ilah lu. Ikro gue belum lulus. Emang gua bocah kemarin. Ah ilah. Itu siapa sih? Ono rapot lu gua ambil cewek belai. Eh, deh. Iya, lah, orang kenalan doang. Ini lu pulang, lu bimba we masih telat mulu lagi mau Ya elah. keluar malam-malam lagi kenal sama cewek lagi. Ya malam mau beda sama siang, Bang. Ora, lu baca ikro belum lulus lu ah. Udah sekolah sono, Pel, sekolah sono, Tuh, sekolah, dengerin, sekolah, Nono. sekolah, no. Sekolah bisa siang. Ya, ilah. Kalau dibilangin sama orang tua, Beli taman sih saudara. ora, gua resep gua. Lu belum hidup. Tuh, dengerin. Namanya siapa Ini sih? mah urusannya gua. Namanya siapa sih, Bang? Ya, ilah lu kalau gua kenalin gua bakal apal, Pel. Tawan lu ikro aja belum orang lanjut-lanjut. Kalau susah. Kalau cewek mah kan. Lah. Ilah genit banget lu, balik gablon. Ya kalau udah kenal mah enak bang. Lu mau kenalin. Mau? Namanya Indah. Oh. Iya, gila lu lagi nyaut, perlu pakai salaman. Namanya Indah. Iya, pakai salaman. Pantes indah bang. Ya, gila lu ngeliat temen saudaranya gue ganteng. Ya tahu, gua gampar kayak tiang nih. Lu mah kayak kedemongan layu. Ya, bejebus. Lu ngomong enak banget, Brarak. Ngomong-ngomong mood gua asem ini, pengen buat ngerokok. Ini duit Cang. Wah, banyak. Gue mantep nih. Lu, Pel. Ini duit mah rokok keruyuk, kantong gua banyak. Gue yuk, anting gue yuk. Enggak, gua kayaknya udah Ya, nyaman. ilah ke warung bentaran. Gua udah nyaman di sini Ngapain sih? kayaknya, Bang. Terus gua gampar lu gara-gara Bang orangnya rokok bang. orang punya kan kata gua asem banget ini. Ayo gua beli nih. Itu orang kayak dia, Pak. Ngikut ora. Rokok sebungkus mah. Ada, ayo. Ya, ilah jam lagi lagu gue lu, ngedeket-deketin wadon lagi. Oh, Terus mau gue dia gue suruh pulang. Gua udah merasa hangat, Bang, di sini. Bang. Ilah lagu-laguan lu hangat-hangat meriang lu. Ayo, ayo, ayo. Nang, pagi. Indah. Saksikan terus ya Bango Kreator. Nanti bakalan ada kita berdua terus loh. Tonton terus ya. Jangan di skip-skip iklan. Bye.